KCO Zeng Music Yeah Mangarsa na papay we Quatzicarwe namboarin-jagna ary voalohany tsisy fahotagna tambony tany teto malao tsy karaha damasieva atsika roe io nagnaja fa tsy nina voankazo voarara mba nitsinjo taranika fa anao tsy ijaly vadiko tiako anao tsy ijaly anao tsy tomany vadiko tiako anao tsy tomany atsika roe fogna ambony dunia tambi fo amiako anao raha jiaby fataontsika roa aza atao minolo hafa atsika roe fogna midôla atsika roe fogna na azo autorisation tsy miôla vadiko tiako anao tsy ijaly anao tsy tomany vadiko tiako anao tsy tomany atsika roe fogna ambony dunia Daily Sound Proda.